Vivimos tiempos confusos. Una era del progreso y del racismo, una era del conocimiento y de la desinformación, una era de las grandes polis y de la extrema pobreza. En resumen, una era de contrastes. Y es justo en esta contradicción donde se alza la exposición de Animales Políticos. Animales Políticos es un proyecto curatorial que surge como un grito lejano que ferozmente nos arroja sobre el mundo con tal fuerza que es imposible negar que dicho esté vivo. Porque sí, el arte está vivo. Y aunque se lo intente sepultar en el suntuoso mausoleo al que llamamos museo, aunque se le entierren esas 4 paredes monocromáticas evocando momentos pasados donde el arte se reservaba a la élite, ¡no! El arte vive, el arte niega el encierro y recorre las mismas calles que vieron surgir los gigantescos rascacielos que sirven de parasoles a los sin hogar, las mismas calles que besan los zapatos de charol y los pies descalzos, las mismas calles que vieron como todo un colectivo marginal se alzaba contra la opresión y el paradigma, rompiendo más allá de la forma, rompiendo más allá de la idea. Es así como la exposición Animales Políticos, tomando su nombre del concepto aristotélico de la condición y la definición humana, se estructura en base a 5 artistas que desarrollan una obra en relación a las ideas de la resistencia, de la vulnerabilidad de las personas, del deseo de la libertad, de lo público y de la política.